Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, büünkü kolvermemizi biz hazırız Komrat kasabasının Kemal Atatürk adına bibliotekasında. Çünkü büün burada toplandılar Gagauziyanın aktivistleri. O üzerä, ani büün kasım ayının 12-sindä tamannanêr 33 yıl, nasıl kuruldu Gagauz Avtonom Sovet Soţialist Respublikası Moldova devletin Sovet Soţialist Respublikasının içindä. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Bän bu günü, kasımın 12-sini, 1989-cu yılda pek islää tutêrım aklımda. Bilersiniz, o duygular, ani bän yaşadım o zaman, ani sora hiç başka olmadılar. Ölä bir podyomdu, ölä bir dalgalar vardı içimdä. Ani biz o vakıda kadar biz kendimizi pek halk duymadık. İmennä te o gündä bän annadım, ani biz dä halk. Da bizim dä var hakımız, hakımız yaşamaa, nicä başka halklar bu dünnedä. İmennä te o gün. Elbet, sora, nasıl işlär gitti, onnar biraz diil ölä gittilär, nicä onnar lääzımdı gidilsin. Hem neçin onnar gitti, bana kalsa, te şindi te bunnar te hepsicii çıkêr üzä. Te şindi biz döneriz o vakıda, o soruşlara, angılarını biz lääzımdı kaldıralım taa o vakıt. Bän bu soruşları kaldırêrım. Te bu yıl bän iki sefer aldım pay. İlkin Tanasoglu'nun 100 yılın dönümündä konferenţiyada, a ikinci sefer Gaydırcının 85 yıl dönümü tombarlak masada. Te benim dokladım: Dil halkın canı. Hem biraz sora bän diiştirdim onun adını, ama hep bän söleerim bu işlär için. Biz, maalesef, biz annamêêrız, ani dil o en paalı, ne var halkta. Dil, söleyim sizä rusça, o информационный код народа. O vermä bizä Allahtan. Da açan biz kaybederiz bu kodu, biz kaybederiz kendimizi. Biz o zaman bu soruşları kaldırmadık. Vardı ölä laflar, ani nereyi biz gidecez gagauz dilinnän, gagauz dilinnän, sayınca deerlär, kazma elinä da kıra. Diil. Açan halk ilerleer, onun dili dä ilerleer. Bilmeerim, kayıl olacınız, bän beki sora da var nicä te bu dokladı okuyayım, neçin burada pek paalı fikirlär söylenmiş. Hem diil, ani bän onnarı hepsini kendim söyledim. Bän getirdim da, bän getirdim. Şindi bän söleyecäm kısadan. Dil o herbir kulturanın temeli, temeli. Da bu temeldän, dildän hepsicii, nicä deerlär, kaynêêr, hepsicii ilerleer. Te siz esap aldınız mı, biz büün hepsimiz söleeriz gagauz dilindä. Neçin biz annêêrız, ani biz kendi kendimizi saymarsaydık, bizi kimsey saymayacek. Hem büünkü günä biz artık geldik bölä uura, ani biz yok kimä dayanalım. Biz yok kimä dayanalım. O vakıt, açan Sovet Birliindä dä biz yaşardık, biz sanardık, ani, nu, bizä ölä söleerlär, ani biz hepsimiz bir türlü, ama neçin 15 halkta vardı hepsicii, onnarda vardı ölä devletlik, onnarda vardı okullar onnarın dilindä. Onnarda vardı hepsi. Sora vardı halklar, onnarda biraz taa az nelär vardı. Ama vardı halklar, nicä bizim gagauz halkı, ani bizdä bişeycik yoktu. Te onun için dä biz kaldık aşırıda. Açan sän üürenersin kendi dilindä, sendä peydalanêr, sendä büver te o elita. Da te o elita var nicä götürsün ki halkı, nicä deerlär, var nicä götürsün halkı. Ama bizdä pek elita yoktu. Siz bilersiniz, ani 1000 kişiyä çıftılarda vardı 157 insan, kimdä vardı üüsek obrazovanie, высшее образование. Ruslarda 97 1000 kişiyä, ukrainţılarda 47, bulgarlarda 27, moldovannarda 23, bizdä sade sekizdi. Da ne var nicä biz yapalım? Da bizim elita da ölä, kimsä bakardı, kim büüdü romun vakıdında, romunnarın tarafına, taa çok moldovannardı, kimsä, kim büüdü Sovet Birliindä, onnar bakardılar rus tarafında, ama maalesef kimsä bakmardı Kendincä dä gagauzlara kimsey bakmardı. Da te şindi geçti 33 yıl da biz genä buna geldik. Ne bän isteerim sölemää, rezolüţiya lääzım, mutlaka lääzım kabul edilsin, ani uşak başçaları lääzım olsun ana dilindä. Hem начальное образование, ilkokul, o da lääzım olsun ana dilindä. Te deyim, istärseydiniz, bän sizä sora bunu açıklayacam, neçin bu mutlaka lääzım olsun. Hem srazu söleerim taa bir işi. Te bän kimä bu fikirleri açıklêêrım, te diil çoktan da vardı laf benim hısımların arasında. İnsan annamêêrlar. Ey, nereyi biz gidecez, da te bu kadar eter, bu kadar. Нет. Beşinci, çoyu annêêr, ani bütün 10-cu, 12-ci klasadan lääzım olsun ana dilindä. Нет. Bunu lääzım yapmaa adım-adım. İlkin okul, uşak başçaları hem ilkokul. Sora beşinci klastan çekettiynän var nicä başka dilleri katmaa. Rus dilini dä, moldovan dilini dä katın. Ama uşak ilkin kabletmeerseydi te bu temel bilgileri kendi ana dilindä, temel bilgileri, onda olmayacek gagauzluk. Onda olmayacek gagauz mentaliteti, onda olmayacek gagauz tabieti. O, nicä rusça demää, kendi идентичности, te bunnarı ne bän söledim, onnarı kaybedecek. Te bunu te teklif ederim rezolüţiya yazmaa. Elbetki, lääzım annadalım bu, bizim bu tarihin içindä, ani vardı bir büük data, paalı data. Andrey Konstantinoviç kendi çeketmesindä dedi, ani herbir halkın tarihindä önemli oyunu yapêr inteligenţiya. Da bän isteerim sölemää, açan pek alındı bizim aramızda Mariya Vasilyevna. Oldu bendä onunnan laf, tanıştırdık biri-birimizi, da o açan annadı, bän işleerim GPTU-da, nicä üüredici. Da koydu ölä, ani o, te lääzım ozaman ki bu inteligenţiya, angısı var, biraz kalkınsın. Da lääzım yapmaa herbir iş erindä, neredä bizim insan işleer, olsun o katılıcılar, angılar tutêrlar pay bizim gagauz, ozaman işte diskusion klubun azalarında. Da bän nicä işlärdim orada, çekettim gezmää ustalık predpriyatiyalar, te o MSO, PDMK, PMK, даже gittim Britaniyaca, sölendi te Kovrovayda. Onun için söleyim dooru, ani bu salonda, açan biz toplandık bu syezdä, o kadar çok kişi vardı. Biz şo çekettik, nicä demää, insanı kaldırmaa onun iş erlerindän. Bu bir paalı bir iş. Da tutêrım aklımda o günü, açan biz te burada hayatta durardık kültür evindä, bir dä bir çevrek, kim ani delegattılar. Da bizim yanımıza yaklaştı hocam Puşkaş. Mihail Vasilyeviç dedi, kim o Puşkaş. Da o tölä çeketti bizi taa syezdin çeketmesindän birazcık tölä çimdiklemää. Neçin, nasıl isteersiniz? Nu, biz bir sestä hepsimiz söledik, ani biz bir şey istämeeriz çok. Biz isteeriz, ani bizim dilimiz işlesin. Çünkü sora arman ayında olduydu bir kanon, ani burada Moldovada lääzım olsun hem bir dil, moldovan dili. Nasıl yapacez ozaman biz? Da tölä bekim bir şey biz onda dürttük. Ama nicä demää, da, o biraz yımışadı bekim, ama Mihail Vasilyeviç tutêrım aklımda, nicä aldı onun elindän mikrofonu da dedi, burada kim nasaat eder, kaldırın ellerinizi. Ölä oldu bu o syezdä, bän nasıl tutêrım aklımda. Şindi Löna annattı, ani bizdä beti o gagauz dili için. Elbetki, o kabledildi o kanon, ama kendi bizim deputatlar da, nu, bän bilmeerim nicä sölemää burada, maana bulayım, diil maana bulayım, ama pek az bizdä öter bizim ana dilimiz halk topluşunda. Neçin ki, nu, bezbelli taa kolay lafetmää rus dilindä, no lääzım sınaştırmaa kendimizi, ani ötsün bu. Da yapacam bir örnek. Şindi bizdä oldu şarap yortusu. Diil çoktan, 6-sında kasım ayında. Bän durardım sţenanın yanında, Benim ardımda vardı bizim musaafirlär Türkiyedän. Da açan çıktı bir yapraksız, bir şeysiz, onda o okumardı. Bizim halkın, o gagauz halkın başı, sayın Dmitriy Konstantinov gagauz dilindä oka annattı, da bana o türklär ölä dedilär: "Te şindi biz annadık, ani bulunêrız Gagauziyada. Te ölä lääzım olsun. Neçin siz, biz te gezdik birazcık burada. Siz, biz büün gelmedik buraya. Biz dün dä buradaydık, birkaç gün dä. Taa çok işideriz rus dilindä, moldovan dilindä işideriz sokaklarda. Ama te sizin diliniz işlämeer." Da biz istämeeriz sizi, nicä bir halkı, küçük halk, ama kaybetmää istämeeriz. Siz bizä kan kardaşlar, biz sizä çok yardım yaparız. Ama ne, bu diil dooru mu? Nasıl yaptı Süleyman Demirel? Ha, 1994-cü yılda açan geldi buraya, bän tuttum aklımda, bu kirez ayındaydı. Biz toplandık orada kültür evindä, teatr neredä? Kinoteatr. Onu hem bir hem paalı musaafiri biz ozaman karşıladık. Ve söleyim dooru, ani te oldu o laf, ani te Atatürk, biz buluşêrız. Hep o yardımdan, o oradan çekiler. Hem dä bu olacek te, bekim, rezolüţiya var, sölemää birazcık nicä bulmaa bir örnek, ani bizim gagauz dilimiz taa çok işlesin. Taa işlesin. Aha. Zerä söleyim dooru, ani ozaman yoktu avtonomiyamız, ama ozaman yoktu te bu internetlik, yoktu bu başka bu sayfonnar, oy, smartfonnar, yoktu bu ayfonnar, nesilär dä. Bunnar bizim gençlär hepsi orada, orada. Ama biz ozaman aylelerdä taa çok kullanardık gagauz ana dilimizi, da ozaman üürenärdi islää. Birkaç isteerim laf sölemää sade şindiki zamannarda ne zorluklar var. İki ay, te, sayın Mişa Vlah, Mihail Vlah, bizdä yaptık biz bu, o toplantı, mitingleri, da tutmaa elimizi o damarda, naşı halk büün duyêr. Bilmeerim, nicä sölemää, ama söleyim dooru, o soruşları biz diil lääzım brakalım bir tarafta. Zerä bıyılkı yıl gösterdi, ani bunun için bizim çiftçilik tä pek, pek aşaa köstekli hem dä düşer aşaa. Siz bakın, yok nereyi ne alma satılsın, ne bir şeftali, ne bir başka, ne bir şarap, ne bizdä bıyıl da kimsey, te bendä var bir parça baa, bendä büük problema vardı. Nereyi, ne kadar üzüm bana lääzım, ne kadar lääzım, bän onu yapacam. Ama öbürünü naşey, bän satardım. A şindi bıyıl da yok nereyi. Te bunnarı lääzım açıklamaa da, bekim rezolüţiya bir şey yapmaa. Oldu, yapıldı ozaman iş. Diil ki, ani bir ozaman gezildi dä kaldırdık halkı. Ozaman annattık halka, annattık halka da, halk annadı. Ani bunsuz biz kaybedecez. Gagauzlar olmayaceklar. Te bu te lafları, te bu sözlär etiştilär insanın, gagauzların fikirlerinä. Da te o esap için insan kondu birliktä. Kondu birliktä da annadı, ani biz kendi kendimizi lääzım korumaa. Biz kendi kendimizi lääzım kaldırmaa. Deyecäm, taa dönmää birazcık, birkaç yıl geeri, taa rus vakıdında, açan vardı Sovet Birlii, gagauzlar ozaman da ölä kalardılar bir tarafa. Hepsi, bütün promışlennostlar, zavodlar, fabrikalar taa çok koyuluydu Moldova tarafında, Pridnestrovye tarafında. Gagauzlar da kalardı pakçım сельское хозяйство. Da açan te bu şeydi, Sovet Birlii daaldı, da ozaman te açan te bu kişilär, te Mihail Vasilyeviç, Stepan Topal, Lyonya saa olsun, o taa çok yıl öncä çeketti karıştırmaa, göstermää, ani biz halkız, ani biz gagauzlar, ani biz lääzım, bizim olsun dilimiz, kaldırmaa dilimizi, bizim lääzım olsun yazımız. Da insana yavaş-yavaş te bu te annadıldı, da insan annadı. Ani biz korumarsak kendimizi, bizi kaybedeceklär. Biz kaybedecez, biz karışêrız romannar içindä da biz olmayacez nicä halk. Da büük iş oldu, pek büük iş oldu ozaman. Te bu te halkın birlii Zaten halk annadı da kondu bir erä, sıkıldılar hepsi bir erdä. O zaman gördü bunu Moldovanın da çorbacılar. Gördülär, ani bunnarlan ölä kolay biz kurtulmayacez. Bir sıra bizi ettilär, attılar geeri, iki, üç sıra kapadılar kapular, istämedilär açmaa onnarı. Biz onnar düüdük, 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 açılmadı kapular. No açan biz gösterdik, ani biz halk, ani biz kendi kendimizi koruyacez, biz brakılmayacez, bizi kaybetsinnär. Onnar da bunu annadılar. Onu gördülär. Bän isteerim sölemää, ani o vakıtlar biz dä gençtik. Bizim gençlär, şindi bakêrım, tam istetmeerlär pek ölä. Hep düşünerlär başka işlär. Ama o zaman biz düşünärdik, ani korumaa bizim halkı, korumaa bizim topraamızı, biz çorbacıyız kendi yaşamamıza. Da biz pek bunun için çok savaştık annatmaa, annatmaa laflan annatsınnar bizi. Annattık islää dä, annattık taa sertçenä dä. No bitki-bitkiyä bizi işittilär, bizi gördülär. Da o zaman da Moldova urdu geeri kendisini, şindi bu halka bişey, bişey, söleyim, bişey, bişey neçin? Deyecäm, onnar gördülär, açan biz yaptık syezdları, kurduk respublikamızı. Gördülär, ani kırılmêêrız. 5 yıl tutunduk biz. Onnar gördülär, ani gagauzlarlan başa çıkmayaceklar. Da verdilär bizä, te dä biz nasıl büün kullanêrız bizim avtonomiyayı. Öteyä dooru nasıl olêr büünkü günnerdän, bu öteyä dooru söleyecäm. Ama te bu, isteerim halk bilsin. Her gün yalan. Bizim var ulojeniyamız. Her gün ulojeniyada hepsi kanonnar yazılı. Bir dä kanon cuvap olmêêr. Herbir yapêr nasıl isteer. Bän isteerim sölemää bizim spikerdä. Te Leonid Födoroviç yanımda oturêr. Mayda te çocuklar Çadırdan yanımda oturêrlar. Verdi söz. Çocuklar, 100 gündän sora olacek kanon, bütün Gagauziyada olacek Stepan Vasilyeviç, Stepan Mihayloviçin adına yollar. Her gün yalan. Her gün yalan. Da biri-birindän atêrlar, biri atêrlar, biri atêrlar, biri. Bän dedim, hem dä dedim, yazdım da söledim dä, ani bu bizim öndercilär bizi bakêrlar kaybetmää. Bunnar bakêrlar pak kendi işlerinä. Halk, isteerim, annasın bunu, görsün bunu. Seslesin herbir naşları da göreceniz, ani ne yalannar var. Bizim Gagauziyanın içindä diil lääzım olsun bir dä moldovan partiyası. Bir dä moldovan partiyası. Onnar bizi daattılar içindän. No, bizim öndercilär bunu görmedilär. Görmedilär, deyecäm, onnar kendileri yapışık o partiyalara. Bizim lääzım gagauzlar olsun kendi gagauz partiyaları. Ani toplayacek Gagauziya bir erä. Gösterecek Gagauziya te politik uurunda. Te nasıl bizä lääzım. Biz lääzım kurtulmaa bundan. Bizim, esli onnar ölä patriot, lääzım seçimnär olsunnar bir erdä başkannan. Bir gelsin bir komanda. Da bir komanda gelsin, ani tutsunnar halkı, yardım etsinnär halka, insana. Büün te bän söleyecäm taa bir, ani, yani pek yanêr içim. Biz yapêrız mitinglerdä, çıkêrlar 100'är, 200'är kişi. Bunnar da kimdä, kim kopêr için, gagauz için. Siz bakın bölä, sorêrsınız, neçin gelmediniz, halk, ne annêêrsınız, neçin? Te bizdä yoktu vakıdımız, te bizdä yok paramız gelmää bir yola, öteyä, bu yanı. Dooru. İki gün geeri oldu şarap yortusu. Yoktu neredä basmaa. Buldular vakıt da, buldular neredä gelmää dä, neredä gitmää geeri dä. Geç vakıda da. Te bän isteerim sölemää, diil lääzım aaramaa, kim kabaatlı, kabaatlıyız biz. Moldovanın probleması, programası kaybetmää Gagauziyayı. Bu yıl gündän dä bu işte. Yıl gündän. Gagauziya diil lääzım olsun, diil lääzım ötsün. Diil lääzım. Onnar ölä isteerlär. No bizdä var başkan, bizdä var halk topluşu. Neçin susêrlar onnar? Buna söz deyecäm, onnara ölä lääzım. Onnara lääzım, diil halka. Onnar isteerlär, ani işidilmesin, bana dokunmasın, benim işim gitsin, benim zavodum, fabrikam çalışsın. İnsana yok bizde. Bir alay para harcadık. Bän söledim, oldu ekonomiskiy forum. Olêr bizdä burada. Çok ii. Lääzım olsun. Bu diil bir tarafı. Bu bizim yaşamamız. Bu bizim yarınkı gün. Bizdä bu, если biz bunu açmayacez bu soruşları, bizim yarınkı gün olmayacek. Naşey isteerim sölemää, da bän açan gidärdim küüyä, Çadırdan gidärdim küüyä. Taa ozaman 70-inci, 80-inci yıllarda benim içim gidärdi o uşacıklara. Açan o uşacık, küçücük uşacıklar, o incä sesçäzlerinnän çıkardılar da mamusunun anasına, bobasına lafedärdilär gagauzça. Yukarı dooru bakıp da, da için, üreen gidärdi o uşacıklar. Bän hiçbir uşacık razgelmedim küüdä, ani lafetmesin ana dilindä. Siz kendiniz bu işleri bilersiniz. Şindi naşey olêr? Hepsi çekiler ana, gagauz halk topluşundan. Hepsi çekiler başkanından. Biz burada ne kadar düüşeriz, ne kadar laf yapêrız, te büün dä yapêrız. Faydası ne kadar olacek, bilmeerim. Sıfır. Deyni halk topluşu çıkacek bir akıllı adam, pek akıllı adam çıkacek. Da deyecek, neçin bu işlär bizä lääzım? Bizim analarımız, bobalarımız sormadı. Halkı korumaa mı, korumamaa mı? Ana dilindä lafetmää mi, lafetmemää mi? Onnar lafedärdilär. Onnar düşünmärdilär üürenmää, onnar bilärdilär. Benim dädum bilärdi üç mü, dört dil. No halk, ana dilini o hepsindän islää bilärdi. O düşünmärdi unutmaa ana dilini. Bu pek, nicä demää, önemli iş. Серьёзный. Önemli iş, da. Önemli, önemli. Ölä, ani islää, ani biz kaybederiz. Kaybederiz hem paalı işi. Hem paalı işi dilimizä. Noyabrın 12-sindä 1989-uncu yılda gagauz halk ilk kerä savaştı yapmaa bir adım, ani devlet kurmaa. Çünkü bizdä devlet vardı, bitki devlet Dobruca tarafında. Bizim oguzların taa Oguz handan çekettiynän hem hepsi girgin, nicä Mihail Vasilyeviç Dobrov beener sölemää uje öncä yıl, ani gagauz halkında vardı herzaman girgin hem kaavi çocuklar. Da arada saatta onnar çıkardılar. Da onuştan biz büün Allahın yardımınnan varız da, yaşêêrız da hem ana dilini kullanêrız. Bän sanêrım, ani biz büün çok islää, ani toplandık. Çok islää, ani büün var bizim aramızda GRT telekompaniyada bizim Polina Dmitrievna, Polina Barbova, ani götürer bizim ana dilimizi, ani o öter. Çünkü bütün dünnedä, bütün dünnedä başka kompaniyalar yok, ani bizim gagauz ana dilindä götürerlär programaları, göstererlär bizim nicä halk yaşêêr. Onun için çok islää, ani bu iş kalacek arhivdä. Büünkü tombarlak masa kalacek arhivdä. Çünkü büün 33 yıl, saygılı dostlar, nicä ozaman siz, biz taa gençtik, ama bän tutêrım aklımda daykayı, mit daykayı, babaraykayı, bu benim mamunun kardaşlar, ani katıldıydılar bu büük işä. Da biz küçüktük, bän tutêrım aklımda meydanda, açan toplanardılar, Lönya Dobrovu bän tutêrım aklımda, çünkü bizim kum oturdu. Küçüktük, gençtik. Annamardım bän, ne ozaman olêr, çünkü Soyuzun Birliindä ekmek ucuztu, hepsi islääydi, biz küçüktük, annamardık, ne dalgalar, nicä, hiç bilmärdik, ani Soyuz da daalacek. Çünkü 89-da taa Soyuz vardı. Soyuz vardı, ama siz, bizim bobalar, bizim inteligenţiya çeketti duymaa, ani, nicä sayın Kindigilän hem sayın Dobrov söledilär, te büün o vakıt, te büün o gün, ani biz lääzım toplanmaa da hepsi bu işleri yapmaa. Büün bizim sayın moderator, götürücüsü çok dooru açtı temayı, ani halk ta ozaman neçin toplandı? Deyni ana dilini kurtarsın, korusun halkı. Da o vakıtlar taa sizin yazıda vardı, ani hepsi te bu okullar, şkolalar 30 yıl geeri çeketsinnär kullanmaa. Siz же bunu istärdiniz, sayın Dobrov? Bunu mu istärdiniz, Mihail Vasilyeviç? Bän tutarım aklımda, rahmetli prezident Topal herzaman sölärdilär, ani ana dili lääzım ötsün herbir okulda, herbir şkolada, herbir yaslada. Da büün bu, naşı vardı fikirindä, yavaş-yavaş kaybeldi. Ama bän isteerim sölemää, ani noyabrın 12-sindä naşı çeketti. Biz koyduk bir-iki kirpiç, biz koyduk bir-iki taş, nicä deerlär, fundament gagauzun devletinä. Temelinä. Bu da gagauzun temelinä hem devlet deyni olsun. Bu ilk naşı bizdä vardı fikirimizdä. O vakıtlar biz lääzım sölemää, ani biz, siz, bizim halk bu işi yaptı. Biz diil lääzım onu, zerä büün olmaydı noyabrın 12-sinä, ani biz koymaa o taşı, ani biz isteeriz bizim devleti, ani bizim uşaklar, bizim dedelär, bizim halk kaybelmesin. 33 yıl geeri siz koymadınız bu işi. Büün bizdä olmayaceydı avtonomiya. Büün bizdä olmayaceydı halk. Hem biz büün ассимилироваться olaceydık, nicä Bulgariyada, nicä Romaniyada, nicä herbir devletlerdä gagauzları ассимилировать ettilär. Onun için bän isteerim gençlerdän sölemää sizä çok saa ol. Çünkü siz o zaman gençtiniz, nicä biz büün gençiz. Da siz aldınız üstünä ölä bir büük yük, ölä bir büük, koydunuz kendi arkalara bölä taşları. Ani bän isteerim sölemää, ani te Dobrov söledi, ani var devletlär hem var halklar, ani binnän yıl, ani üzlän yıl gezerlär, da toplayamêêrlar, da yapamêêrlar kendinä diil ani devlet, ama toplayamêêrlar yapmaa ani bir administrativ teritoriya. Ama biz, gagauzlar, biz arada yukarda varız yarım milion bütün dünnedä, burada varız 200 bin, da te bu 200 bin içindä toplandı bölä liderlär, nicä büün oturêrlar tombarlak masada, Çadır tarafından, Vulkaneş tarafından, Komrat dolayından, ölä gergin çocuklar, ani 12-sinin noyabrindä, kasım ayında toplandılar da yaptılar bu işi. Bizdä büün var avtonomiya. Bizdä yukarı-aşaa biz koruduk bizim ana dilimizi. Hem gagauz halkı, saygılı dostlar, bän isteerim birazcık almaa arkaya gagauz halkı, hem çok bän işiderim, kötülük gider, ama neçindi, bizim saygılı müdür Türk bibliotekasının, saa ol ona, o ilk açan söledi, açtı bizim büün tombarlak masayı, söledi, ani halizdän öter bölä laflar. Ama neçin lääzımdı avtonomiya, ama neçin lääzımdı Gagauz Respublika, a naşı biz kazandık, hem naşı biz yaptık. Te 33 yıl geerdän, te şindi biz bir taraftan var nicä bakmaa, ani biz pek çok taradık, saygılı dostlar. Bizim var büün devlet, bizim var büün halk, bizim var büün diil ani avtonomiya, biz pak oynuş yapmaa, oynamaa, bizim var politik avtonomiyası. Bizdä var başkan, bizdä var halk topluşu, bizdä var gerb, gimn, bizdä var insan, bizdä var halk. Onun için bütün dünnä biler, ani var dünnedä bölä halk nicä gagauzlar. Hem büün naşı taa istärdim sölemää üçüncü fikirimdä, sora dönecez büünkü günä. Bän sanêrım, ani üçär-dördär minut biz konuşacez dakika, ani büünkü gün için. Ama istärdim naşı sölemää, ani büün düşünerim, ani vakıt genä geldi. Bän çok kerä söleerim bunu. Sayın Todur bey söledi, ani biz çıkêrız meydana, nicä siz çıkardınız. Biz çıkarêrız insanı, biz çıkarêrız halkı, savaşêrız uyandırmaa halkı. Da bän sanêrım, ani büün taman geldi bölä vakıt, genä, nicä öncä yıl sizi açan debreştirärdi da siz ozaman uyandınız da uyandırdınız, nicä Mihail Vasilyeviç söledi, hem Andrey Konstantinoviç, herbir küüyä gezdiniz, 30-ar araba da uyandırdınız halkı, sölediniz: uyanın, zerä uyanacınız başka devlettä, lafedeciniz başka dilindä, hem asker olacek başka halktan. Onun için bän düşünerim, ani geldi büün bölä vakıt, ani biz lääzım uyanmaa hem uyandırmaa halkı. Bän düşünerim, sizdän kaarä kimsey kaldıramayacek. Zerä burada sayın Filçu Kılçık söledi, ani gençlär, bän dä isteerim kabaat bulmaa kendimä. Bän dä kabaatlıyım gençlerdän. Benim dä aynı benim yılda çocuklar, kabaatlıyız biz. Ani biz katılmêêr sizin yanınızda da kaybettik hepsini. Onun için bän isteerim, Andrey Konstantinoviç, sölemää, ani rezolüţiya, maasuz Valentina Nikolaevna yazmaa, naşey söledi Dobrov, naşey söledi Kendigelän, naşey söledi başka çocuklar, ama taa bän naşey isteerim sölemää. Bakınız biri, çok islää, ani geçer Kasım, Hederlez. Bu islää, ani bizim devlet, bizim öndercilär, Halk Topluşu hem Bakannık Komiteti yapêrlar bölä üüsek uurda, bölä, nicä deerlär, yortuları. Ama bän düşünerim, ani noyabrın 12-si olmaydı, büün Kasımı kam biz bölä ori-buri oynamayaceydık. Büün o avgustun 19-u olmaydı, olmayaceydı 23-ün dekabrı. Onun için maasuz bän isteerim, ani biz vermää nasaatı, naşey söledi Çeşmeci, ani biz bu yıldan lääzım koymaa yaslaları, lääzım koymaa şkolaları, ani ana dilini çevirsinnär. Onun için dä biz savaşêrız GRT kompaniyada, ani varsa kanonda, ani 70% lafetmää ana dildä gagauzça, bizdä biz hep bir kaldırêrız bu işleri, ani gagauz televizionu lääzım ötsün bizim ana dilimizdä. Onun için bän sanêrım, ani biz lääzım koymaa rezolüţiya, koymaa nasaat da onnardan, bizim öndercilerdän, nicä deerlär rusça, потребовать, sölemää, ani bölä büük datalar devlet, bizim halk, öndercilär üüsek uurda kabletsinnär. Diil ani Çeşmeci gelsin türk bibliotekaya, sölesin, da bu da lääzım. Var nicä biz toplanmaa. Halk Topluşu, Bakannık Komiteti lääzım üüsek uurda yapsınnar, sizi çaarssınnar, teklif etsinnär. Diil bizim çadır çocuklar gelsinnär kendi benzininnän, da para da yok çocuklarda. Onnar pensioner uje, da onnar gelerlär, bilmeerlär nicä gelmää. Vulkaneş tarafından çocuklar istedilär gelmää. Bän, afedin, bän bitirerim. Ama Bakannık Komiteti hem Halk Topluşu, bu için bizdä var bücet, bu için devlet, biz bu için yaptık Gagauziyayı. Herbir taraftan bizim paalı musaafirlär var nasıl gelsinnär. Ama bunu lääzım yapsın bizim öndercilär. Onun için rezolüţiya lääzım koymaa. Biz yaptık. Saa ol. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, bizim kolvermemiz, angısını biz büün yazdık Komrat kasabasının Kemal Atatürk adına bibliotekasında, yaklaştı sonuna. Bän sizä söleyim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan kalın GRT kanalında.